Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تجعلوا بيوتكم مقابر». Шайн хӀусамаш кешнаш ма делаш царах боху. Аллаху акбар. Хьайн хӀусамах каш ма делахь боху. Каш иза стаг дӀавуллу меттиг ю-кх. Дахар дац цигахь, даций? Самукъадалар дац, дахар дац цигахь. ХӀунда аьлча ша берш белла бу. ТӀаккха хьайн хӀусам юй, иштта дахар доцуш ма елахь боху хьоьга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу хьайн хӀусамехь дахар делахь, кешнашах тера ма елахь хьайн хӀусам боху. Хьайн хӀусамненан дахар дуй, кешнийн дахар дуй, цунах тера ма делахь боху. Шен шинна юкъаметтиг юха а яй, цу юкъера дахар дӀа ма даккхалахь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн доьзалийн дахар дуй, и дӀа ма даккхалахь боху, кешнашкахь санна ма делахь шайн дахар боху. ТӀаккха иза олий, олу-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الشيطان», шайтӀа дуй, иза додогӀна олу цо, хӀусами чуьра, оцу чохь доьшуш Суратул-Бакъара бохуш долу сурат хилахь. Ахь Суратул-Бакъара дешахь хьан хӀусами чуьра хьуний, хьан хӀусамнанний, хьуний, хьан доьзалийн юкъе деана долу шайтӀа дуй, вон дахар дуй, и ду и шайтӀа. Иза додор ду хьуна цигара боху. Аллаху акбар. Делан Элчано хӀун до? Ша цхьа хӀума ма де аьллачу заман чохь юха дарба а дуьйцу, юха хьуна пайда хӀума а дуьйцу. Оцу меттехь муха боху Делан Элчано? Дарба дуьйцу юха. Хьайн дахар ма тарделахь кешнийн дахарах. Амма и кешнийн дахарах тера хила дӀахӀоттахь, кешнийн дахар санна дахар хила дӀахӀоттахь, юха дарба дуьйцу Делан Элчано. ХӀун боху? Суратул-Бакъара дешалахь боху. Лазар кхетча, уггарал волу дерг хӀун ду? Лазар кхетча, хьан дегӀе лазар кхетча, хьан дегӀе лазар кхетча, цунна дарба дайтар гӀуллакх ду, или ду хьуна хьайн дегӀе лазар кхетале хьалха дарба дайтар гӀуллакх ду, кхетале хьалха. Цундела и Бакъара дахар доьхна дацахь, и догӀахь аьлла, кхетий хьо, ларлуш дешар гӀуллакх ду.